Au cœur du bosquet baigné de soleil, la vie suivait le rythme paisible de la paix. Une rivière argentée chantait en glissant sur les pierres lisses, ses eaux scintillant comme du cristal sous le soleil. Les arbres se penchaient, lourds de fruits si doux qu'ils semblaient avoir été embrassés par la lumière. Les prairies ondulaient, couvertes d'un tapis de fleurs sauvages, bourdonnantes d'abeilles et illuminées par les ailes des papillons. Ici, prédateurs et proies vivaient côte à côte sans crainte. Les renards dormaient près des cerfs, les lapins jouaient avec les loutres et chaque créature trouvait sa joie sous le même ciel. Au centre du bosquet se dressait le grand-père Banyan, un arbre si ancien que ses racines semblaient les veines de la terre elle-même. Sa voûte immense formait une cathédrale de feuilles et d'ombre. À son pied jaillissait une source claire comme du cristal, dont l'eau portait, disait-on, un murmure de joie divine. Les animaux s'y retrouvaient chaque jour, partageant l'eau, la paix et leurs histoires. Parmi eux vivait Pip, une minuscule souris si petite qu'elle pouvait disparaître sous une seule feuille de chêne. Sa voix était à peine plus forte qu'un souffle de vent, mais son cœur débordait de foi. Chaque matin, Pip se rendait à la source, trempait ses moustaches et murmurait « Merci pour ce jour, merci pour cette vie, merci pour la beauté du monde ». Il croyait que le même Dieu qui guidait les étoiles veillait aussi sur lui. Un après-midi brûlant, l'harmonie fut brisée. Un rugissement secoua l'air, grave et tonitruant, faisant trembler les feuilles et fuir les oiseaux. Du désert au-delà du bosquet surgit Tiberius, un lion immense et balafré. Sa crinière emmêlée tombait sur ses épaules et dans ses yeux brillait une lueur de faim et de colère. Là où ses pas frappèrent la terre, les fleurs se fanaient. « Ce bosquet est à moi !» tonna-t-il. « L'eau, la nourriture, tout m'appartient. Servez-moi ou devenez mon festin. » La terreur s'empara des animaux. Les ours baissèrent la tête. Les cerfs et les biches tremblaient, incapables de bouger. Les oiseaux se turent. Devant tant de puissance, personne n'osa résister. Le soir venu, tandis que l'ombre recouvrait la clairière, une voix minuscule brisa le silence. « Nous ne pouvons pas le laisser rester, » dit Pip. « Il détruira tout ce que nous aimons. » Un blaireau fatigué secoua la tête. « Que pouvons-nous faire, petit? Ses griffes sont plus longues que ton corps. Son rugissement fait trembler le ciel. »« Peut-être, » dit Pip d'une voix tremblante, « qu'il n'a pas besoin d'être combattu avec force. Peut-être a-t-il besoin d'être rappelé. »« Rappelé de quoi ?» demanda une biche apeurée. « De ce qu'il a oublié, » répondit simplement Pip. Un silence pesa. Le hibou, sage parmi les sages, se posa près de la souris. « Ta foi est grande, petit, mais ton corps est fragile. Le lion t'écrasera. » Pip savait que l'oiseau disait vrai, mais il savait aussi qu'il existait une force plus grande que la taille ou la puissance, la foi. Cette nuit-là, il alla prier à la source. « Seigneur, tu as créé le lion et tu m'as créé moi. Sa force ne t'étonne pas, ni ma petitesse. Donne-moi du courage, des mots et de la sagesse. Je t'offre ma confiance. » Un calme profond descendit sur lui. Ce n'était pas l'absence de peur, mais la présence de la foi. Alors, dans la boue au bord de l'eau, il vit un éclat briller, un morceau de miroir brisé, poli par le courant. Pip le ramassa et une idée, fragile mais claire, prit forme dans son esprit. À l'aube, Tiberius s'approcha de la source pour boire. Les animaux, cachés dans l'ombre des arbres, observaient, tremblants. Pip, serrant le fragment de miroir, s'avança. Les yeux du lion se plissèrent. « Tiens donc, voilà l'armée du bosquet. Es-tu venu te rendre ?» La voix de Pip tremblait, mais il marcha droit devant lui. « Je ne viens pas me rendre. Je viens te rappeler ce que tu as oublié. » Le lion ricana. « Et qu'ai-je donc oublié, petite bouchée ?»« Regarde !» dit Pip en levant le miroir. Le soleil s'y refléta, éblouissant le lion. Pip inclina le morceau et parla. « Tu vois un roi de cicatrices et de faim, dit-il, mais je vois un être qui a oublié la chaleur du soleil sur son dos. Tu crois que ton rugissement inspire la crainte, mais il ne fait qu'écho à ta solitude. Tu utilises ta force pour bâtir une prison, alors que Dieu t'offre une maison.
Dans le reflet, Tibérius ne vit pas seulement son visage marqué. Il vit les fleurs qui dansaient, le regard inquiet d'un faon, l'eau pure de la source éclatant de lumière. Le Créateur qui t'a donné la puissance a aussi donné aux oiseaux leur chant, aux cerfs leur grâce, et à moi ma voix. Ces dons sont faits pour la vie, pas pour la destruction. Le rugissement mourut dans la gorge du lion. Son souffle se coupa. Dans le miroir, il vit non pas un conquérant, mais un être vide, fatigué, assoiffé de ce qu'il avait méprisé trop longtemps. Alors, lentement, Tibérius baissa la tête. Sans un mot, il tourna le dos et s'éloigna, pas après pas, jusqu'à disparaître dans le lointain. Un instant, le silence demeura. Puis, un lapin cria de joie. Un oiseau reprit. Bientôt, toute la clairière résonna d'allégresse. Le hibou inclina sa tête. « Petit Pip, tu nous as montré que foi et courage sont plus grands que taille ou force. Un cœur qui fait confiance n'est jamais petit. » Pip sourit et retourna à la source. Là, il offrit une prière, non pour lui, mais pour le lion. « Seigneur, ramène-le vers la joie qu'il a oubliée. » À partir de ce jour, le bosquet prospéra comme jamais. Les fleurs fleurirent plus vives, les champs s'élevèrent plus clairs, et l'histoire de Pip voyagea loin. Celle d'une minuscule souris qui avait vaincu un lion, non par la force, mais par le reflet, la foi et la confiance en Dieu. Et sous les branches du grand-père Banyan, Pip revenait chaque matin tremper ses moustaches dans la source, murmurant son merci. Car il savait que les plus grandes victoires ne viennent pas de la puissance, mais d'un cœur qui ose croire,